Hello guys, Misingko AJ appílopé kumpasudung, Misingko AJ bí yokkam nama du besiloi ngoluk Mising yalo sornamko appíngé kalík polai. Ngok video skip mapé kabilang, ngoluk Mising yalo sornam, ngoluk Daktok area sé kapé irojin sorsanam émdona, yalo sorsanam émdona kalík polai appíngé skip mapé kabilang ngok. Porok yalom jena rok, acha, líné rokné rokpoko tu, érémpé émnamko tu lagimang. Lagimang, lagimang. Kintu orokké kayom lagimang. Mane rokporok nok muni olei. Idokké baru sorsal gígekula, orokké tolo ako buli dokune leko. Oh, tala to lotal leko. Tungol leko. Ako bum ya. Yang gela orokké yamang kola mana. Kor sor dorakku nai. Orokké imane bo. Apin. Oh. Bigom biye pé bigom nam. Mane ngolukké péso amílo mane okai mílo édém idak mépu bonai, mépu bonam légalo. Mépu bonam légalo, édém mílo yirman mane bona. Bí mépol duye ku mane pésonam kírídé gípak dibo lage. Bairo ko mamta kumar. Era bostu ako tukula mamta kumar tukula tolam. Oke, no dumdum pangan do nai. Ma, oinu ma. Ere ramnam. Lenman kapi no. Acha, ka. Tatpoye na. Émda gone dorokké baru. Yalo sor sémpé jirai jirai lana gídokune soila olok bolok kéna. Yalo sorsang korok kéna. Bolokké mane sorsala idok gíto, idokké baru orokké, idokké sorsala gíyeku tolo muk topai sorokun mane. Sorok sunam. Lotta to songa bomdana, lotta lo songge la. Ko songa bomdana kona de songa de punglo mi yalo de modo parmal ngolukké niti niyom de miliye pé yalo de ai. Ngoluk mane oinu lokon kapé ido son ngoluk Daktok area so mane érémpé idak ngoluk mane. Niti niyom ngoluk érémpé sorsa. পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা চলি অহা ৰীতি নীতি ngolu érémpé চলিত বিশ্বাস da ngoluk érémpé aidakku. Mane pésora érémpé aidoku bonai. Pésora gamna érémpé sorsa roku bona. Bolo ongo korang mukorang ko magap dai. Ere ngolukké niyom, ere ngolukké yalom do, ere suk doi mang ere. Ere hon ngolukké ager posu. Ako idokké su ako jirai gela sosa eku mai. Ere ngol jirai jirai la bum yalom. Aru ngol gítíra. Aru ngol gítíra aru ageram. Oro kira tíra nogina pom pak tíra. Nogina pom tíra tíra. Pora pom tíra. Oro kin nasoni. Pora tíngge tíngge ngolukké sodo. Kin nasoni ide dei. Ngolu. Bikan. Anu amden ngakang amden second anu amden pilung ku bu. Anu second de. Odokké anu lapongan namda. Ngakang. Yang ngakang. Idam no jobom no ku na. Jakoi. Yalo jobom kune de. Yalo ara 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 tumnan na bom lakku. Or kira kintu napa borte nama pa napa ba nama rampa lupe pak ba morak. Ba morak, ngolu rampa gídak kusu. Yalo gogom na. Ngolu ki aru kaku ta top dungap dungap. Ngolu gungap dakku. Yalo gogom na. Ya, okai ong abol. Mine mujing ira biyek koi mane niyom niti gíríng kinda gamna. Ngolu gungap ke murtokké yalo sornam niyom kapi ragin appíngé kalík pola rok. Guys, pas pora pom lagida. Sé guys, kato pitang ambukém orokké gutei mane alekam dari appé orokké baki orok pita mane pitare mane apu lelana orokké niyom niti rona orokké baki kiba ki taleng ekam lagidak, ekam lagidak, bagi orokké kato gutei niyom mo lagidak. Ha? Kato orokké jakoi, jakoi lagidak, idokké orokké yalorém bamut pun porok dém orokké jabla pura. Jenggela orokké niyom niti jenggela orokké idokké niyom niti appíng niyom niti jenggela orokké yalo salo orokké jenggela ajau jenggela niyom niti jenggela tapota patang lagi kato guys. Sentira. Mane rongna rokko ole holo rokko batik lagida. Orako. Orako. 5bar kumang, 3bar ko dora. Ida gídagbong. Yamríksukaku bomna ngolukké Misingé sém pidak. Nok porompora ngoluk Mising mane yalo ongnam porompora nokké silongo. Appíng de léngkanam biyé Mising ko e channel sonol kalulang skip mapé mobile dém katin dutoka nolu. Salo dumdum lupé mansalangkula gutei mímbí yame mine míjing gutei appíng gígel yamríksudakku. Guys, katok mukorum pok papuru. Mane orona ubiyena utung ubiyela. Papu no mo, papu paru mane yalo moro. Ubida kami yang phone ni omlen. Chai rok gito pen. Katok ko surat chai rok chai. Irman soma chai iri dan norong je karan yang lo je karan. Itu harus dan Appíng baru ida ngolu, ajira ngolukké idakku, ngolu kai sulle apa lagi dagam dagam sin, te raijé pang ngolu mane kiba kori disu aru. Onu lei bit bit pé niyom niti idak ji kore. Guys, katok sémpé papu parung gela oro yalérém magapdung kémna ngolu Mising porompora idak orokké su oro bí ingkuram uge ingkuram uge irona okkai gela su yalérém bomsayé kémna tolo ngolukké yambom il bomdakku. Ingkuram kérém ikkom naidu. Guys, sém pidak orokké nolu katul duto A to Z ngo last dopé léngkan bipé. Léngkan na ejin yalo sornam Mising yalo sorsanam émdo idém. Mokorang kopak lagi dak. Yalo gumlo ngolukké yalo sémpé sorsa rokom na. Apa ya, guys? Édém pidak bona. Ata kaida kudong. Pajal ke. Guys, kato. Pajal ke oke pedai. Soni soni ko mane pajal ko dak bona. Tungka ada cai lagi malak. Jate video sé monam kídí sé mobomla bujibo pare, itu niyom kídí sé mane mobomla gudong kangkin dak bona nam nengkang lubila ara kam boro di kato. Kile video sajjarik mane momur ma dibo pare apun mo subila. Nakum sin momur ke mana masura kita kato kaya itu pastang ko pare, kaya nampak yettak pasta, pasbar ko yettak. Mane guri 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 pastang ko yetsarak. Kaya nampak guri guri pas, ketko ketkoro. Ki koi re, kaya re, pakai ketko. Tapi niyom dung, mane mérak. Video no, video mongolo tu kéntolo mongolo tu jenekua arai dak. Video mane édakkom sin mopanam bilang mane niyom niti dong arai dakkom sin arai pé mopanam bilang. Anem mogumang kan. Niyom rahin dak. Yalo soktanam dé ki hoi, tani pétomílo ba, sekai pétonam ko karak, borak, gutei mane tani bilang bilang la. Ini ko ngoluké lunam lunam pé péto, lupak dangnam bilang. Apa pastang kira pagi itu. Sogola, ja ja rem, itom, morengka, musuran na, musarak. Oro kéré mépokoki mane bí aga, ngoké yalo gímang, ngo pésoma bomna, pésonam yokpak da. Ngoké kéré porompora ibomna gínam rémpé, pésonam bemar lendung émna, rémpé paikum nung yalo sorra sorra. Inam rémpé Bhogoban, mane Bhogoban lupak baro. Sohai korise, mane, aipé sémpé, ibomna gíbomna, ide yaya bulu, ibomna gíbomna gíto, mane kang gíto. Saridal kikang idam yinlo, pasdal kiye. Keidal kuktak jin dutal dutal pingnam rémpé, bulumpa, garampa, duar, gurige, lorok, lorok, asong, asong, kama sorobomna gíto. Oroké ronnorém gunmomang, oro kampé sorbom dan ukum to bodik motor aging 3-4 kilometer kiye porok kutu sorbom dan na sormoye bunson moma apa soraran na Bang gídok guys, jadi ko tataya ebut pasoya wamna rémpé irum da geragin. Niti gírum yalo sornam sé airupe mépanam ide okai ko, dio ko okai ko irum nam ko kamang. Mane honusto ragam nam ide mépola raijém egas kua aru kiba mépo irman yaya ta ko mépo kredit ka. Yamsal gíyéku, appíng dumtum lupé, onadam 6-7 bar ko soi danna, ma yamsai danna, onno sorsai danna, idokka gíyéku. Nolu katíl lutok. Bolokké dumdum. Kai sonam. Édíko har duagin idokkém pakinyé. Yambom to ebar. Guys, supak yamsa bomdok kubong katok mana yamnak dokna. Yalo mane ongo, odokké mokorang, nebulu, odokké kolmo pura pasdal lage. Édém bulum kongap kongap gela. Ongo mane mokorang édém bulum magap gela, bolok piperém mane okkai ro, ingka ro, gutei yedga banggal pasdal pasdal pokkai gela pasta okkai gutei niyom niti ligam. Émpé kapa émpé, orok okkai ro, iskima okkai kamle ngoluk daktok mane, bole, amne kapé irotung kintu ngoluk daktok Gohpur okkai sokké yalo sornam sémpé sordo. Katon kintu sémpé yambong lagi katon. Ilo kintu doni do, ilo mane. Ilo sorungi ilo bulu. Ilo yamné party ilo. Ilo ngopi bomdo, ungkurang, bolo lari onno. Ampon onno. Ilo. Dera dera sampai ami jai. Yalo, yalo. Ayo, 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 ayo. Guys, sika tok tira sukun na ya macam. Jangan lupa download kalau poin na. Hey, hey, ya, hey. Guys, Yamsar ko, guys. Chole, ake apur toke doru churu, doru churu oru. Kama ido, ido pana. Yampura nya kubong. Ido kuta piranya kubong. Yalla yampura nya kubong. Hei, kolo kolo. Kolo kolo kama ko. Ingkora mujira nonno kopi dok mane, sorte sorte paket name kamang direct sorbom nanna sortan na akor kopi sota nanna sortan na. Unton moran ma ko nam moran. Ako ido, lek sopo eko. Madon madon sémpé soila mane ako ido lek siraila sopo eko. Nitum. Gura ko, gura ko, gura pura nya ko. Yalo bomsa bidakkubong. Sémpé yalo kodo iri gan sém morak nitom sém. Nitom émna nang ngoluké. Niyom dé ko dumang ké toka, idokké ako idé bulu bisang kuma rakku idé pennam séna, kupen gíren na kupen nama bona, yalorém, kupen turen émnam diti bong. Bari lokké sojon soja sura na tupen turen na bunsat bunsat na gílang kémnam mane agom dé ibo na koba bangkok ké. Ira na koba bangkok ké patang sampai talang kamu cara pinda pinda ké gela. Irorém. Dé ko niyom ning kolo ta perem petala. Kalau na petsot gel biang ko na. Morom soko mi. Cha, yamum to, yamma bone. Yanto. Manto pe, cha. kubo né? Ijirai kubo né? Yamnam yamnam keibar ko yamyé orok kutike mane yétkap líkdakku. Last je niyom niti dé. Taro tilik kita guna. Pitar logot okai ambuk sira sira. Yon nusu dopai, yaro janam donama kor don. Aida, aida, aida. Dolík duba. Kaka. Ngolu ulai kesu numai. Dopora nun. Dopora. Dopora. Yalo sorkaro. Yalo sorkaro kai korei. Nirapotta ba doying kuna. Ambuk lédílo oying kokki doro. Ide niyom ei. Tato niyom ma. Ide niyom. Ngoluké niyom misalo ba ngoluké ide kama. Ambuk kokki. Ai, ekko ba ngoluké basara ba okai ko ba ida atum ba inam ko. Odokké lédí ba ekko ba basang gela okai. Ei, ida atum ba. Ida atum ba.